ri berejama. Makkotoparo paimeng salama nennia mappassalama masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya jellokengngi rupa tauwe laleng pettakkape'e nalao ri laleng tajang carilla-killa'e, dengan kata lain, minadh-dhulumati ilan nur. Makkotoparo paimeng Nabi iya tiwireng agama, iyanaritu agama selleng, agama iya pabbungengngi rupa tauwe riasengnge assimase-maseang ri padanna rupa tau, agama iya pabbungengngi rupa tauwe riasengnge asseddi-seddiang ri padanna rupa tau. Makkotoparo paimeng agama iya tampui siageganna patiassalama, barakkuammengngi engkai pake salama tuwo ri lino, makkotoparo matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining umma selleng malebbi'e hadere, ri lalenna iya wettu mabbarakkae, minasai rampengekki silappa iyarega dua lappa. Ri tujunna bokong ipinasai ri wettu mangoloe. Parellu ipahang makkedae, iditu engkae lola ri lebo'na iye lino, engkakitu tuwo mattengnga laleng, melo manguju ri sewwae onroang. Jakkammengngi iyaro onroangnge rijokkai, sikira-kira mancaji astabareng musti passadiaki bokong, barakkuammengngi engka ripake mallaleng nennia rianynyameng-nyamengeng ri munrinna. Sining umma selleng malebbi'e hadere, weddinni mancaji pikkiri ri seseta, makkeda agaro waktunna untuk molai riasengnge amateang. Engka moga wedding wanynyameng-nyamengeng ri munrinna. Tania toga bokong sebbomi utiwi, tania toga bokong wajumi upaccio. Iyana parellu pada ipikkirikiwi, nasaba temmaka puracinna narekko anu sussa nariattamai narigalampu. Temmaka peddina narekko mangoloki ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na de'gaga ripuaseng anu deceng sessekkale iya de'gaga akkegunana ri sesena. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi'e, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de' upancajiwi bangsa jingnge nennia rupa tauwe illa liya'budun, sangadinna massompe lao ri Iyya. Pole okkoni aya'e riaseng, rialai pahang makkeda iditu engkae ripancaji nennia ripalolang enrengnge ripakkelalaiki ri Puang Allah Ta'ala. Ri lebo'na iye lino de'gaga riakkatte sangadinna makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Naiya matu riasengnge makkasiwiang, tania bawang massempajang, tania bawang mappuasa, massekka enrengnge ri laingnge topa paimeng. Naiyakiya sininna tu amala'e, iyarega pangkaukengnge, iya situru'e sibawa agamae, iya engkae ripapole sibawa ati macenning nennia Puang Allah Ta'ala riakkatte simata, riaseng manengngi pakkasiwiang. Sininna tomatoa malebbikkeng, enrengnge silessureng malebbikkeng engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Parelluki pada matingka, nennia rewe maringerrang makkeda de'gaga tu masero yakkegunang ri munri mateta, sangadinna amala madecetta. Narimakkuannanaro, sibole-boleta engkaki male sara, pekkogi iyaro pangkaukengnge naporioi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narampei tu Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi'e, "Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Bettuanna, nennia temmaka makkatakerring-kerrinna, bennengnge pada muita iyaro madorakae, engkai patunrui ulunna ri matoi melo napogau. Najama matoi melo najama, bahkan biasa bettuanna makkeda, aga tuo, aga bulu. Ada bangsana, de nasitinaja, de napato ripada idi puasa aleta to mateppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna masalah malebbi'e hadere. Seddi hadis iya engkae makarampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada mabiasa riengkalinga. Makkedai Nabitta, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bih, aw waladin salihin yad'u lah." Narekko mate tu ana appona Adam, narekko mate ana appona Adam, mappettuni tu sininna amala'na. Sangadinna tellue sewa-sewa. Yang pertama, sadaqatin jariyah. Yang kedua, wa ilmin yuntafa'u bih. Yang ketiga, aw waladin salihin yad'u lah. Iyanaro tellue amala deceng, amala degaga appettunna, bettuanna ada engkai simata riluppa ri monri mateta. Yang pertama nasengngi Nabitta sadaqatin jariyah, passidekka mallari. Umpamana mebbuki seddi masigi, yarega massidekkaki lao ri masigi'e. Narekko engka moi iyaro masigi'e nakkegunang ri monri mateta, majeppu, pasti iruntu'i appalanna. Yang kedua, aw ilmin yuntafa'u bih. Paddissengeng makkeguna. Riasengnge tu paddissengeng makkeguna, iyanaritu paddissengeng ri appakkuruangnge, nennia engkai simata naamalakang tau laingnge, majeppu engkai simata riluppa appalanna ri monri mateta. Yang terakhir, waladin salihin yad'u lah, wija-wija masaleh iya simata mello doangengngi tomatoanna. Jadi tomatoakku, temmaka nacilakata, narekko degaga anatta masaleh ri sere ri monri mateta. Nasaba mabiasa tongeng tu irita, engka tau indo ambo'na masaleh, makanja pangkaukenna, naikiya anakna biasa mabbeangngi rupa-rupanna tomatoanna. Anakna biasa katakollangngi sirinna tomatoanna, nasaba anakna temmaka-makai pangkaukenna. Mamuare de natojakki bangsana iye. Narimakkuannanaro, bimbingngi, kalaloki, pattuju laloi anatta ri laleng madecengnge, ribimbingngi mappammula biccunna, sarekkuammengngi weddingngi mancaji wija-wija masaleh. Nasaba temmaka tu cilakana idi lapong tomatoa, narekko mateki, de managaga paddimonritta mello doangekki. Sininna tomatoa malebbikkeng, enrengnge silessureng malebbikkeng ri masiri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro tellue amala mallari narampengekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weddingngi mancaji bokong temmawari, engkai wedding sulaki pole ri pettanna kuburu'e. Nennia engkai mancaji paddagaraga ri seseta, mamuare de napoleki riasengnge sessekkale. Nasaba biasa tu iyaro rupa tauwe nisseng makkeda iye madeceng, iye macenning, nasaba naikiya de nengka namacenning atinna untuk pegau'i. Nennia biasa to tu risadari makkeda, iyanu makkasolang, iyanu makkasolang, iyanu maja, naikiya iya mato anu makkasolangnge simata ripogau. Padahal makkeda itu tomatoa riolota, mate mua watakkale temmate rampe-rampe. Bettuanna ada, iyanu narampengekki tongke ri monritta anu mabiasa ritu ripigau ri wettu tuota. Narekko decengngi ipigau, deceng to tuli narampengekki. Naikiya sebalikna, narekko jami simata ipigau, ja tomi tu tuli narampengekki. Sininna umma selleng malebbi'e hadere. Jadi sebagai kesimpulan makkedae, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna iya wettu mabbarakkae, sikira-kira engka iyaritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napatu-patu laddeki untuk pepegau amala madeceng, barakkuammengngi salamaki ri lino, makkotoparo matti salamaki ri lino ri wanua siwalie, sitarupa alena dewata sewwae, iyanaritu ale malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله تعالى صلى على النبي قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونعوذ بك من نفس لا تشبع، ودعوة لا يستجاب لها. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.